Now, I'm gonna tell you a secret. Now you know why I don't belong to any religion. I'm not a religious person. I don't belong to any religion. Like I said, God is my religion. And God never asks anybody to belong to a group. Because once you become or belong to an aggregation, it's like you are a member, you belong to them. You're not free, my friend. And God is freedom. God is freedom, my friend. So, lo que quiero decirles es que Dios es libertad. Dios nunca enfrasca a sus creyentes. Dios es libertad, mis amigos. Cuando pertenecemos a una agrupación religiosa, nuestra libertad se ve, podríamos decir, en problemas. Cuando ustedes pertenecen a una religión, ya su libertad no es vuestra. La libertad vuestra pertenece a la agrupación. That's why, my friends, I don't belong to any religion. For the reason that I'm telling you about. Once you belong to one, you are not free. You belong to the group. You belong to I would say I forget the name of it. But you belong to them, you know. You're not free anymore, my friend. You gotta be free. And God is freedom. God is freedom. You believe in God, that's your religion, and you're free. You don't have to confess to anybody. See, like confession, the Catholic, all the bases of religion are based on the same thing. Belonging. Be free, my friends, be free. Sean libres y no pertenezcan. No pertenezcan a ninguna agrupación. Porque una vez pertenecen a una agrupación, ustedes ya no son libres. Ustedes ya son parte de la agrupación. Pierden su libertad, mis amigos. La libertad de pensamiento, la libertad de expresión, la libertad del ser humano. Somos seres humanos, mis amigos. Pero al final, every individual has the decision, and they take the decision to belong to something. You want to belong to something or you don't. Si querés pertenecer a algo, vas a pertenecer. Si no, sé libre, my friend. Sé libre, mi amigo. Sean libres. Es todo lo que puedo decir. Al final, cada quien toma su decisión. Yo sé que tienen que haber reglas en todos los sistemas, en todas las sociedades, religiones, creencias y agrupaciones. Inclusive el mismo Dios tiene sus reglas, pero no te apresan. Esa libertad que Dios te da no te apresa. En ningún momento, mis amigos, siempre sigue siendo libre. Libre como el espacio, es todo. Bueno, mis amigos, estamos a punto de terminar. Y con esto me despido y espero que todos les haya llegado un mensaje solamente referente a lo que creemos. Hasta luego, mis amigos.